The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 biangrei thlep ni 12 zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Van Bawl ka si. Chinram Thantlang peng Vailamtlang chung Thau khua ah motor accident nak a chuak i tualchung mi pakhat nunnak a liam. Minung pathum hliamfak ngai an tuar tiah theih a si. Nihin May ni 12 zinglei suimilam pahra le cheu hrawng ah Thau khuathar ah ruak a hum i ruak vui hnu ah Thau khuahlun lei ah a kirmi pickup motor pakhat cu pe 300 hrawng a sannak lamthlang ah a liam i ruak hum mi chungin kum 60 hrawng Thau khuathar tualchung mi nu pakhat nunnak a liam. A dang minung pathum hliamfak ngai an tuar tiah tualchung mi nih an chim. Hi kong he pehtlai in Thau khua ralzaam in aa dormi pakhat nih cun nizan ah khan Thau khuathar ah mithi kan ngei i zan kan varpi hnu ah tuzing ah kan vui. Ruakvui hnu ah Thau khuahlun lei a tlungmi ruak humi pawl cu an khua luhnak zawn lamthlang ah accident an tong i kum 50 in 60 kar nu pakhat nunnak a liam. Minung pathum hliamfak ngai an tuar. An liamnak hi pe 300 hrawng a si i motor zong a rawk ngai tiah The Chin Post ah a chim. Hliam a tuarmi hi sizung ah i thlop ding in an kalpi hna i tuzan lei ah khan minung pakhat nunnak a liam ṭhan. A hmun i a nunnak a liammi Pi Sui Cuai le sizung phanhpi hnu ah nunnak a liammi Pi Za Kil hi an kum zong aa rual pahmi an si. Ruak hnih aa tong i ngaihchia ngai a si ko tiah Thau khua ralzaam in aa dor vemi a dang pakhat nih a chim. A luancia April ni 14 ni zongah khan Zahnak tlang Ruabuk khua ah tuahmi biaknak he aa pehtlaimi nu bu cawnnak Zahnak Area Baptist Women Department ZABWD training kainak in a kirmi Dawn Baptist Church nu bu pawl cu Ralpel khua phanh lai ah an i citmi motor nih lamthlang ah a liampi hna i Dawn khuami nu pahnih nunnak a liami minung pathum hliam an tuar tiah theih a si. Chinram thlanglei le chaklei ah teinak a hmu i pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CB ralkap vialte fonh in Chinram le Chin miphun kilvennak caah Standard Army dirh an i timh kong Chin Brotherhood CB nih nizan May ni 11 ah cathanh an chuah. A luancia April 26 in 29 ni tiang CB cu Chinram a luatnak hmun pakhat ah Tonbiaruahnak an ngei i CB chungtel palai 39 an i tel kho. Cu tonbiaruahnak ah cun CB ralkap vialte fonh in Chinram le Chin miphun kilvennak caah a fekfuanmi ralkapbu Standard Army dirh a herh kong an i ceihmai i phunghrampi zong an chiah cang. Chin miphun kan lung aa rual khawhnak le hmailei ah Chinmi dihlak ai a awh khotu Chinram cozah a chuah khawhnak hnga caah tlukruannak, a dikmi covo hmuh khawhnak, mahte khuakhan lairel khawhnak democracy tahfung a ummi CB Term of Reference TOR ningin pehzulh in rianhma kalpi dingin hnatlaknak kan ngei. Ramchung rangṭi phu hna he i pehtlaihnak kongah siseh, ramdang pawl he i pehtlaihnak kongah siseh, ral kong, ramkhel kong le zatlang chawlehnak phunglam suai khawhnak caah hnatlaknak zong kan ngei tiah Chin Brotherhood CB nih an langhter. CB ukmi hmunram chungah a ummi mipi hna nunnak, innlo le ngeihchiah chawva kan kilven pinah ngandamnak, fimcawnnak, eidin tirawl tiin mipi rianṭuannak zong hmual ngei tein kan ṭuan khawh nakhnga ramchung ramleng mipi hna, tualchung hriamtlai phu hna le ramkip rianṭuantu phu hna he i bawm in rianṭuanṭi ding in hnatlaknak kan ngei tiah Chin Brotherhood CB nih an thanhmi ah an langhter. Yangon ramṭhen i Yangon khuapi Dagung Myutit chaklei peng Sittong City Mart hmai ah April ni 9 ni ah khan motor pahnak a chuak i tualchung mi pahnih nunnak a liam. Probox hlan khawhmi motor nih khatlei kam mer aa timhnak ah ṭha tein a kalmi center motor cu a pah ruangah center motor nih lamkam i a ummi kuva dawr a va pah i kuva a cawmi pawl zong thinphang ngaiin an zaam hna. North Dagung motor pahnak ah hin kuva a cawmi tualchung mi pahnih nunnak a liam. A nunnak liammi pakhat cu kuva dawr he motor tangah an phan i sizung an kalpi lioah a nunnak a liam. A dang pakhat cu motor pahnak ruangah lamkam tilu hor ah a tla i ahohmanh nih an hmu lo. A hnuah a hawipa nih a hawi a tlau a hngalh ṭhan caah thil a cannak hmun ah an kawl i tilu hor chungah a ruak an hmuh tiah theih a si. State Administration Council SAC ukmi China Myanmar ramri Sian ramkulh chaklei Muse khuapi ah Mifir pahnih cu tualchung mi nih an tlaih hna kong tualchung mi nih an chim. May ninga ni ah khan Muse khuapi Tingtingchi motor nganmi luhnak chungah pa pakhat pa pahnih nih motorcycle fir mi an tlaih hna tiah theih a si. An pahnih in an zoh hna lio ah motorcycle fir an ti. Cuka pawngkam i thil a zuarmi hna nih an kulh hna i an tlaih hna. An pahnih in fak tuk lai an forh hna i atu cu sakhan ah an cang hna. Atu i an tlaihmi hna pahnih hi Yangon khuapi ummi an si. Muse khuapi ah rian an ṭuanmi an si. Muse khuapi ah hin zarhkhat chungah mi thil cu thil fir le minung fir mi hrom a chuak tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnuah Muse khuapi ah rithaisii a zuarmi a caw i a hmangmi le tangka in lentecelh a hlannak in a tam deuh pinah thil fir, thil chuh le mi ram atu le tu in a chuak tiah theih a si. Kahdoh ngolnak in zungzal daihnak a um khawhnak hnga sac ralkap dah ti lo hriamtlai phu dang vialte nih hin hriamnam an chiah a hau tiah People's Pioneer Party PPP Chairman Daw Tete Khai nih nizan May ni 11 ni ah Yangon khuapi ah tuahmi party press conference ah a chim. Daw Tete Khai nih cun kahdoh ngolnak in zungzal remdaihnak a um khawhnak hnga caah sac ralkap telh loin a dang hriamtlai phu dang vialte nih hriamnam chiah khawh i zuam u law cabuai cung ramkhel biaruahnak ah tel i tim hna u. Hihi biapi in chim ka duhmi cu a si tiah a chim. Ramkhel party cozah a si hnu i tuahmi thimnak cu a dik lomi thimnak a si ding kha a fiang ngai ko. Amah belte cu sac nih a tuahmi thimnak cu a dikmi thimnak a si. Atu ah hin PPP cu a ra laimi thimnak ah i tel ve ding in timhtuahnak kan ngei i biakamnak ṭha te kan ngeihmi kan ṭialmi cu kan pek hna lai tiah PPP Chairman Daw Tek Khaing nih cun a chim. Magway ramṭhen Kangkaw peng ah rallam a sialmi Khalaya 50 Battalion sac ralkap pawl nih Lehma khua ah minung 11 an thah hna i tualchung mi 20 leng an tlaih hna kong tualchung mi nih an chim. Nihin May ni 12 zing suimilam 2 hrawng ah Kangkaw peng Shambun Khalaya 50 Battalion in a chuakmi sac ralkap pawl cu rallam sial in Lehma khua ah an lut i mino 11 cu meithal in an kah hna i an nunnak a liam. Tualchung mi pariat zong an tlaih hna i an kalpi hna tiah theih a si. Tuzing suimilam 2 hrawng ah Khalaya 50 Battalion in a chuakmi sac ralkap pawl cu Lema khua ah an lut i mino 11 an tlaih hna. Tualchung mi 20 hrawng zong an tlaih hna i an kalpi hna. Khuachung ah tualchung mi an thah hna le cangka in hnu an tolh colh tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sagaing ramṭhen Ye-U pengkomh Dibejin peng U Ching Kun khua sianginn ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah siangcachim nu pahnih telin siangngakchia 11 nunnak a liam. Siangngakchia 50 hrawng nih hliam an tuar tiah theih a si. Sianginn zawn bak ah a tla i siangcachim nu pahnih telin siangngakchia 11 nunnak a liam i hliamtuarmi ngakchia 50 hrawng an um. Ruak hmuh rih lomi ngakchia zong an um. Cheukhat ngakchia cu an mit kuak a choi. Cheukhat cu an lu an i hliam. Motor in an thiar hna i kan dirhmun cu ngaihchia ngaingai a si tiah Debejing peng mi bawmchantu pakhat nih a chim. Siangcachim nu pahnih le siangngakchia 11 ruak kan hmuh cang. Hliam a tuarmi siangngakchia an tam ngai. A nunnak a liam chapmi zong um khawh an si. Mi bawmhchanh rian pehzulh in ṭuan kan i tim tiah Debejing peng mi bawmchantu pakhat nih cun a chim. State Administration Council SSC nih May ni 6 in ni 31 tiang kahdoh ngol chung ding in an thanh nain Myanmar ram hmun kip ah vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb an thlak. Tualchung mi an umnak hmun ah hriamngan an kah i kahdohnak an tuah ṭhiam tiah tlangcung hriamtlai phu le tualchung hriamtlai phu hna nih an thanh. Paku ramṭhen Ṭawng U pengkomh Okṭun peng Cep Manet khua SAC palek sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih an lak i an khangh kong cu Pingkau Hero Guerrilla phu in chimnak nawlngeitu nih a chim. May ni 10 zinglei suimilam 7 hrawng ah SAC ralkap 60 hrawng umnak Cep Manet khua SAC palek sakhan cu PDF nih luhhnawh in an kah i kap hnih kar kahdohnak a chuak. zinglei suimilam 7 in chun suimilam 11 le cheu tiang an i kah hnu ah sac ralkap nih sakhan an chuahtak i PDF nih sakhan an lak khawh. Sac ralkap le palek a thimi an tam. Kaphnih kar kahdohnak ah vanlawng pahnih nih kahdoh a bawmh hna i sac ralkap le palek a thimi ruak pawl hi kan kawl cuahmah lio a si. Sakhan chungah motorcycle paruk, motor pakhat le ralkap hmanmi thilri tam ngai kan lak hnu ah sakhan cu kan khangh tiah cu Pinko Hero Guerrilla phu in chimnak nawlngeitu nih a chim. Okjun peng Ciap Manet khua sac palek sakhan kahdohnak ah cun thlanglei ral hmunram number 2 ral ral Number 2 ral hmunram ṭhen Tayawadi pengkomh PDF Battalion 3801 Company 5 cu Pinkoh Guerrilla phu le Tayawadi pengkomh Battalion 3601 Company 3 an ṭangṭi i PDF ṭangṭi phu in hliamtuar um lo tein hnu an tolh kho tiah theih a si. Paku ramṭhen Suicin peng ah hrambunhmi Khahmaya 598 Battalion Headquarters cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap 30 an thi i minung paruk le an chungkhar minung pasarih an tlaih hna. Hriamnam tam ngai an lak kong NUG Ministry of Defense nih thawng an thanh. May ni riat ni ah khan Suicin peng Ngyongche Chauh khua ah a ummi Southern Command Headquarters tangka Maya 598 Battalion Headquarters cu ṭangṭi phu nih an lak i Ngyongche Chauh khua kahdohnak ah sac ralkap 30 an thi. Minung paruk le an chungkhar minung pasarih an tlaih hna. Battalion Commander le a kuttang sac ralkap 50 hrawng nih sakhan an chuahtak i an zaam tiah theih a si. Cu operation cu PDF Southern Number 1 Operation Hmunram le Number 2 Operation Hmunram relnak in KNU Brigade 3 PDF Southern Special Forces SOF Strategy 27 in OH Dragon Battalion, Chongyu Battalion, 5805, 7805 Battalion, 7801 Battalion, Jonah Battalion, Southern Eagle Battalion, SOG Battalion le tualchung hriamtlai phu pawl nih si hriamnam zong tam ngai an lak tiah theih a si. Paku ramṭhen Suicin khuapi Zalohci khua Hrambun Khahmai 598 Battalion ah a ummi Captain Saing Pi Aung cu tuan deuh ah CDM tuah aa tim ko nain a rank an kaiter caah a lung aa let i kahdohnak ah nun a nunnak a liam tiah chungkhar he naihniam in a ummi hna nih an chim. Ralbawi training sianginn a voi za le voi 20 le voi thumnak a dihmi Captain Saing Pi Aung cu Khamaya 598 Battalion ah Captain rank in ṭuanvo latu a si. Tualchung hriamtlai phu nih battalion an lak lio May ni riat ni kahdohnak ah a thi tiah an chim. Magway ramṭhen cheuh Captain Saing Pi Aung cu a liamcia 2024 December thla chungah CDM tuah aa tim i Magway ramṭhen chung tualchung hriamtlai phu pawl a pehtlaih cang hna nain Khamaya 598 ah a rank an kaiter i Captain dirhmun in ṭuanvo an pek caah a lung aa let i CDM a tuah duh ti lo tiah CDM ralkap Captain Zing Yaw nih a chim. Captain Saing Pi Aung hi captain a sinak hmanh a sau lo. Captain cu ralhmai ah kal ti loin hnu ah an um lai tiin aa ruah caah CDM a tuahter duh lonak hi a si bik ko tiah CDM ralkap Captain Zing Yaw nih cun a chim. May thla hramthawk ah Khamaya 598 Battalion hrambunhnak pawng hrawng i a ummi Ngiangche Chauh Kunsei khua i a ummi sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak hmasa i May ni riat ni ah Khamaya 598 Battalion cu a ningpi in an lak khawh tiah theih a si. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.